Tizi TV. Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer la vidéo tis 210 deg sensla n Rwu Taḍsa. Mazal-aɣ ad nettkemmil did-wen deg taḍsa n ccraḥa, deg tukksa n lxiq, tukksa n wul. Tanemmirt d tameqqrant i kra wi d-inernan ɣur-neɣ, i kra wi ɣ-d-ifkan afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement. D kunwi kan i ɣ-d-ittaken afud, i ɣ-d-ittɛeddin lkuraj i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayini. Ihi ɣ-d-takemmelt kan akka, ad nkemmel did-wen ula d nekkni. Mebla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ayaw srid ɣer taḍsa n ccraḥa. Yiwen wass, Ǧeḥḥa yesla i usṭebṭeb neɣ i usqerbeb deg tewwurt, iruḥ ad tt-ildi, yufa d lǧar-is, yusa-d ad t-id-issuter ad s-ifk aɣyul. Ǧeḥḥa deg teswiɛt-nni yezɛef fell-as, ur yebɣi ara ad s-t-ifk. Inna-yas: "Suref-iyi kan a lǧar aɛziz, ulac-it weɣyul-iw deg uxxam. Illa wi k-izwaren issuter-iyi-d, fkiɣ-as-t ad s-d-iɛebbi." Anayer i ifuk awal-is kan Ǧeḥḥa, isreɛreɛ-d uɣyul-is deg uxxam. Inṭeq imir lǧar-is. Inna-yas: "Ya, akka a Ǧeḥḥa, ah? Teskaddbeḍ-iyi-d. Aɣyul-ik aziɣ ata deg uxxam, tenniḍ-iyi-d fkiɣ-t." Irra-yas Ǧeḥḥa. Inna-yas: "Sebḥan Allah, ṣafi tumneḍ aɣyul teǧǧiḍ-iyi nekki." Nek yiwen d amecḥaḥ, imi ara iɛeddi ad yečč ama d lfaṭur neɣ d imensi, ad s-tini tmeṭṭut-is: "Sekkeṛ tawwurt, kkes timeḥremt f uqerruy-im", ad d-yini imir: "Bismi Llah ṛṛeḥman ṛṛaḥim", ad ibdu imečči neɣ lmakla. Tɛedda testeqsa-t-id tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Acuɣef akka?" Yenna-yas: "Qqareɣ-am sekkeṛ tawwurt f medden, qqareɣ-d bismi Llah ṛṛeḥman ṛṛaḥim bac ad beɛden ccwaṭen, qqareɣ-am-d kkes timeḥremt f uqerruy-im bac ad beɛdent lmalayek, ur bɣiɣ ara ad d-iciṭ lɣaci ɣer lmida-inu." Nek yiwen d afunksyunir, yeɛni d axeddam ɣer ddula deg lbiru, issawel-as i ṭṭbib s tilifu. Ini-as: "A duktur," ini-as, "yenza fell-i yiṭes, ini-yi-d ma yella tesɛiḍ ddwa-inu ad d-aseɣ." Ini-as ṭṭbib-nni: "Acḥal deg leɛmer-ik?" Irra-yas-d ufunksyunir-nni, ini-as: "38 iseggasen." Ini-as ṭṭbib-nni, ini-as: "A yemma-tneɣ, 38 sna mazal-ik meẓẓiyeḍ. I yemɣaren iwessaren imi teṭṭerru akka i tenniḍ, ittruḥu-yasen yiṭes." Ini-as: "Sefhem-iyi-d swaswa amek akka i s-ittruḥ yiṭes." Irra-yas-d ufunksyunir-nni, ini-as: "Teẓriḍ a duktur," ini-as, "deg yiḍ, leɛca neɣ deg wass alma d azal, gganeɣ neɣ tteṭṭseɣ akken iwata. Ama deg uxxam, ama deg lbiru-inu deg lxedma. Lameɛna tawaɣit-iw, mi ara bɣuɣ ad qeyyleɣ, ad xedmeɣ la sieste deg uzal akka deg lbiru, ad ttneqlabeɣ kan, ur d-ittas ara akk yiṭes." Nek yiwen d amejjay, ṭṭbib, chirurgien, yusa-d ɣur-s yiwen wergaz, yesɛa anzaren annect-ilahen, axennuf-is annect n leɛǧeb. Inna-s: "A ṭṭbib, a yemma, ma yella kra n ttawil ad ssenqseɣ i uxennuf-iw," inna-s, "ttneḥcameɣ zzi-s bezzaf meqqer." Irra-yas-d ṭṭbib-nni, inna-yas: "Zemreɣ ad k-xedmeɣ l'opération esthétique, ad k-ssenqseɣ deg wanzaren-ik ad yuɣal normal." Inna-yas: "D acu kan, les opérations-agi ɣlayit nezzeh, ad k-t-id-ḥesbeɣ s 10 imelyan." Argaz-nni yessaɣli ssuma-nni, inna-yas: "Ulac akka ttawil nniḍen?" Irra-yas-d ṭṭbib-nni, inna-yas: "Yella." Inna-yas: "Ruḥ ad tazzleḍ alma iban-ak-d upuṭu n trisiti, tekki fell-as ad d-qqlen wanzaren-ik sin ad ddzen." Nek yiwet n tikkelt, snat lxalat helkent s iḍarren-nsent, ruḥent s usɛuḍer ad ẓrent ṭṭbib deg la polyclinique. Mi s-isɛedda ṭṭbib la visite i tmezwarut-nni, ittaṭṭaf-as-d akk aṭar-is, ismeḥsis anda llant lehlak-is. Tameṭṭut-nni ziɣ tettwaqraḥ, tettɛeyyiḍ, tettetraw, tesker-d akk ddunit. Lemmi s-ifuk, ṭṭbib ikteb-as-d tabrat, inna-yas ad tesɛeddiḍ ṛṛadyu, ad texdmeḍ les analyses, tuɣaleḍ-d imir. Ma d tameṭṭut-nni tis snat, tesɛedda la visite s sshala, ur tettru, ur tɛeyyeḍ, ur tɛeṭṭel ara teffeɣ-d. Lemmi d-ffɣent seg polyclinique nettat akked tmezwart-nni, testeqsa-tt-id. Tenna-yas: "Yak aṭṭan-iw d waṭṭan-im kif kif, amek lammi ur d-sliɣ ara akk i leɛyaḍ-im d imeṭṭawen-im? Ur tettwaqerḥeḍ ara yeɛni?" Terra-yas-d tis snat. Tenna-yas: "A weltma, am-d-iniɣ tidet kan, ur m-d-skiddibeɣ ara." Tenna-yas: "Wellah ar mi d-sliɣ i leɛyaḍ-im akked imeṭṭawen-im ugadeɣ nezzeh. Mi d-isteqsa ṭṭbib imir aniwi d aṭar i yuṭṭnen, sekneɣ-as win iṣeḥḥan akken." Nek yiwen d asekran ikcem ɣer ttberna, yut-itt-id lammi yeɛwej. Iffeɣ-d imir ssin, iruḥ ɣer tkerrust-is ad iṭṭef abrid-is s axxam. Ikcem ɣer daxel n tkerrust, ibelleɛ-d tawwurt, taswiɛt kan iḥuss am akken yella kra ixuṣṣen. Iddem-d lpurṭabl, issawel i lkumiṣarya. Inna-yas: "A monsieur lkumiṣar, ɣiwel. Lliɣ ggariɣ takerrust-iw deg ubrid, lammi d-uɣaleɣ tura kecmeɣ zdaxel, ufiɣ ukren-iyi lvulan akked lefran à main." Lkumiṣar-nni yewhem. Inna-yas: "Sefhem-iyi-d akka amek i k-ukren lvulan d lefran à main." Asekran-nni ikupi-tt, kra n cwiṭ kan akka iɛawed iluɛa-yas. Inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a monsieur lkumiṣar." Inna-yas: "Wellah ar d nekk i iɣelṭen, ur ttwallheɣ ara ziɣ ɣef tplaṣt-nni ɣer deffir i rekbeɣ." Nni-ak yiwen ixeddem d aɛessas deg lḥebs. Yiwen wass ibɣa ad inǧeɛ imeḥbas-nni s lehdur ad ten-issefqeɛ. Inna-yasen: "Ur tettneḥcamem ara, anayer tixnannasin i txeddmem. Ur tezmirem ara ad txedmem akka lxir deg ddunit-nnun, deg tudert-nnun." Irra-yas-d yiwen deg imeḥbas-nni. Yenna-yasen: "Xeddem lxir, aql-aɣ tura nekni deg lḥebs, lameɛna s yes-neɣ s wacu i tettaɣeḍ tacarit-nni i k-ittɛeyyicen akken kečč d twacult-ik." Ah, yak-d ay anekkar lxir. Nnig uxxam n ccreɛ, ibedd-d urgaz d tmeṭṭut-is gar ifassen n lqaḍi i wakken ara msebrun. Wwin akken mmi-tsen d aqcic d ameẓyan i wakken ara iḥḍer daɣen. Uqbel ad inṭeq lqaḍi s inebran, imeslay-asen-d i urgaz-nni d tmeṭṭut-is. Nni-as: "Ur ilaq ara ad teṭṭalayem ɣer lmeṣlaḥa-nwen kan kunwi." Nni-as: "Law tḥezzbet, ṭilet akka wala akka. Ṭilet ɣer uqcic-a meskin d ameẓyan amek ara ikemmel tudert-is." Umbeɛd lqaḍi-nni iqleb-d ɣer uqcic-nni ameẓyan, isteqsa-t-id. Nni-as: "I kečč a mmi, mi ara msebrun baba-k d yemma-k, d menhu ara tedduḍ?" Yerra-yas-d uqcic-nni, yenna-yas: "Ad dduɣ d win i mi teṭṭer ṭumubil." Nek yiwen wass, ikcem-d umɣar d amuṭin ɣer ṭṭbib, yelsa-d taqeccabit. Ṭṭbib-nni d ajdid. Mi t-id-iẓra akkenni, yettɣil-it d aɛeggun kan. Iddem tasemmaɛt-nni s wacu i ttqissen akken tiyita n wul, isɛedda-yas sufell n tqeccabit-nni. Ssin akin, ikteb-as-d l'ordonnance, yenna-yas: "Kra n ccehr akka tuɣaleḍ-d." Ixẓer-it-id umɣar-nni, yenna-yas: "Ttwaliɣ-k tesɛeddaḍ-iyi la visite sufell n tqeccabit. Ihi meqqar mi ara yaweḍ ccehr kan, ad k-d-ceyyɛeɣ taqeccabit-nni, sɛeddi-yas la visite, netta fiḥel ad d-uɣaleɣ ay tɛettbeḍ daɣen." Nek yiwen unemhal n tkebbanit, directeur de la société, yura-d tabrat, ifka-yas-tt i yiwen deg ixeddamen-is, yenna-yas: "Ruḥ awi-tt ɣer lpusṭa, ɛella s timbre tceyyɛeḍ-tt." Axeddam-nni yeččur d nniya. Anemhal-ayi, lammi iruḥ uxeddam-nni s wamek i d-immekta belli tabrat-nni i yekteb akken, yettu ur s-iktib ara isem i menhu mi ara tt-iceyyeɛ, le destinataire. Tuɣ deg lweqt-nni ulac lpurṭabl ad s-issiwel. Lammi d-yuɣal imir uxeddam-nni, yenna-yas: "Dayen, ceyyɛeɣ-tt." Anemhal-nni yezɛef fell-as. Yenna-yas: "Ur tettwalaḍ ara yeɛni belli tabrat-nni ur yettwakteb ara i menhu mi ara tt-ceyyɛeɣ?" Yerra-yas-d uxeddam-nni, yenna-yas: "Wellah ar ẓriɣ-t." Yerra-yas-d unemhal-nni, yenna-yas: "I daɣ d amek ad tceyyɛeḍ mebla isem-ih?" Yerra-yas-d uxeddam-nni, yenna-yas: "Wellah ar ttɣileɣ tɛemmdeḍ-as, ur tebɣiḍ ara ad ɛelmeɣ i menhu mi ara tceyyɛeḍ." Nek yiwen urgaz daɣen d nniya, ikubri, ixdem la chaîne ɣer ubulunji ad yaɣ aɣrum. Taswiɛt kan, issers-as-d yiwen ɣer deffir tiyita ɣer tmelɣiɣt. Winna yennexṭaf idhec, iqleb-d ɣur-s, yenna-yas: "Tura bɣiɣ ad ɛelmeɣ ma la s tidet i yi-tewteḍ akka neɣ tebɣiḍ kan ad tmesxreḍ?" Winna yerra-yas-d, yenna-yas: "S tidet, ttuɣ amek ih?" Yerra-yas-d nniya-nni, yenna-yas: "Aɣ, d ta dayen ulac fell-as." Yenna-yas: "Ẓriɣ nekk ur ttḥibbiɣ ara ttmesxir." Nek yella yiwen bu tḥanut d aɛeẓẓug ur isell ara, ladɣa imezdaɣ n lḥuma-nni akk ɛelmen s yis. Win ara iruḥen kan ad yaɣ kra ɣur-s, ad s-d-yini s leɛyaḍ i wakken ara s-d-isel. Ihi ikcem ɣur-s yiwen deg imezdaɣ n lḥuma-nni, yenna-yas-d s leɛyaḍ, yenna-yas: "Efk-iyi-d tasenduqt n zzalamiṭ!" Yerra-yas-d bu tḥanut-nni, yenna-yas: "Ɣer wanda i tettɛeyyiḍeḍ, ɣer wanid? Tettɣileḍ-iyi d aɛeẓẓug? Yaxi, yaxi, ini-yi-d tura, aniwa i tebɣiḍ? Deg winna n tqerɛet neɣ s lmizan?" Nek yiwen iruḥ ɣer la pharmacie yuɣ-d ddwa, lammi tt-ixelleṣ iffeɣ-d, iṭṭalay akka tibwaṭin-nni, taswiɛt kan iẓra d yiwet n tebwaṭ ur s-yufi ara akk ixef-is amek ara tt-ildi. Iɛedda yuɣal-d ɣer ufarmasi-nni, isteqsa-t, yenna-yas: "Amek ara d-ldiɣ tura tabwaṭ-a, ur s-ufiɣ ara akk abrid?" Yerra-yas-d ufarmasi-nni, yenna-yas: "Awah," yenna-yas, "ad tafeḍ lkaɣeḍ zdaxel issefham-d kullec." Nek yiwen urgaz meskin d nniya kan, illa yeqqim deg uxxam-is, taswiɛt kan iẓra-d tabrat tenṭeyyer-d seddaw tewwurt, d afaktur i s-tt-id-igran. Ladɣa deg teswiɛt-nni, iwi-d lḥal tameṭṭut-is tettseyyiq-d s waman, tabrat-nni teɣli-d swaswa ɣer waman-nni tebzeg. Ikker imir urgaz-ayi, iddem tabrat-nni, iṭṭef afaktur-nni. Yenna-yas: "Rji, rji ay afaktur." Yenna-yas: "Tay ɣ-tefkiḍ akka teɣli-d ɣer waman tebzeg, ttxil-k beddel-aɣ-tt-id." Nek yiwen umuṭin yenna-yas i ṭṭbib, yenna-yas: "Iḍ iɛeddan a duktur, iɛedda deg 50 iberdan i ddekuleɣ deg yiḍes." Iɛedda yura-yas-d l'ordonnance, ifka-yas-t-id. Yenna-yas: "Ax, atan ad k-d-fkeɣ ddwa-yi, wellah ma tɛawdeḍ ad tekkreḍ." Nek zik asmi d-lfant les télévisions, yiwen d amsedrar d amezwaru i d-yuɣen la télévision deg taddart-is. Mi d-yuɣal deg lexla, icɛel la télévision, yufa yettɛedday-d lmatch. Iruḥ ssin ssin, iddem-d abidun n waman, iwezzeɛ-it f la télé-nni. Yenna-yas: "Ayyaw, kul yiwen ad yurar ɣef tewwurt n yemma-s." Nek yiwen d amecḥaḥ isufer 10 iseggasen s wamek i d-yuɣal, ladɣa yuɣal-d s ucamar annect-ilat. At wexxam-is mi t-ẓran akken, dehcen akkit iɣaṭihen. Sseqsayen-t imir d acu i d ssebba, ttɣilen d lmizirya neɣ d iɣeblan i s-ixedmen akken. Nni-as: "Awah, acemma ur illi, wellah anagar tamacint n ttesṭila-inu ay ttuɣ ur tt-wwiɣ ara didi. D aya." Nek yiwen urgaz yuṭen s wul-is, acḥal iseggasen netta yeṣwanay kif kif. Ɛeddan ṭṭebba beddlen-as ul-is, ɛellen-as ul n plastik. Deg imir yuɣal imir ayen i iḥemmel i yettḥibbi tibasalin. Nnak yiwet n tmeṭṭut testeqsa tayeḍ, tenna-as: "Yeḥla kra wergaz-im deg mi d-iffeɣ deg sbiṭar?" Terra-yas-d, tenna-as: "Lḥemdulillah, wellah ar yelha." Tɛawed testeqsa-tt-id tmezwarut-nni, tenna-as: "Lameɛna ur ittbin ara, acḥal aya ur d-iffiɣ, sliɣ waqil mazal iṭerreḥ deg wusu." Tenna-as: "Labudd deg cehrayen iɛeddan mi d-yusa akken ṭṭbib iẓra-t deg uxxam, isɛedda-yas la visite, tenna-as: 'Qqim kan deg wusu, ur ttekkar ara alamma d asmi ara d-uɣaleɣ ɣur-k ɣer la visite i d-iteddun.'" Tenna-as: "Nesteqsa ussan-a ɣef ṭṭbib-nni, nnan-d iruḥ ɣer Fransa." Akka aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg tseḍsayin i wen-d-ḥewceɣ deg la vidéo-yini, ssarameɣ ɛejbent-awen, teḍsim-tt-id seg wul. Tanemmirt-nwen mi tellim did-neɣ almi d taggara, ssarameɣ ad ɣ-tarum deg les commentaires anita taseḍsayt i ken-d-iseḍsan, i ken-iɛejben akter n tiyaḍ. Ur ttcuḥḥut ara kan s les j'aime, s les commentaires yelhan, akked upartaji d merci d uttekki neɣ l'abonnement i ijdiden i d-innernan ɣur-neɣ. S wakka ara yi-tefkem afud, ad yi-tɛelmem lkuraj ad kemmleɣ deg leqdic-ayi. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.